Korong, yo, sanak, Pasa Korong, Nagari Pokan Gorong ko banyak urang manggaleh, ado tahu nan sanak. Bu, ada ini, ada bawang, ada sanak, ada manggaleh pisang. Nagari Pasa Korong. Ko Pasa Korong namonyo. Ako ni ko bawang ko. Yo, Pasa Korong namonyo yo sanak. Nagari Pasa Korong. Urang manggaleh rami bana, tapi labuah bisa tolong bantu. Alhamdulillahirabbil alamin. Sanak ingin bantu kito, ingin mangapo, masyarakat manggaleh ado maco, ado manggaleh bawak, ayam, siko tampek Pasa Korong pagi. Kosong ado nan nagari Pasa Korong, tolong babantu nagari. Ko Pasa Korong sanak, nagari Pasa Korong. Nagari siko urang manggaleh, ada bawang, ado tapai bawang, ado lado-lado sadonyo, ado karupuak, ko ado lado, salamak, rubi, ada macam, ado sate, ado itu, baliau itu, ado potai. Ko potai nan sanak. Buek samba lado, agiah potai, lomak. Ko ingin ado nan galeh rupuak, ado nan baju garompah nan sanak. Assalamualaikum. Nagari Pasa Korong, ambo alhamdulillah bisa bantu nan sanak. Samalah siang untuak nagari Pasa Korong. Urang banyak manggaleh, manggaleh bawang, manggaleh maco, manggaleh ayam, manggaleh sate. Ko sate dayon, nagari Pasa Nan Anguang. Guguak. Ado nan viral, ko urangnyo yo. Ado nan galeh sate Pasa Korong, manggaleh kain, ada galeh rubi, tahu. Alhamdulillah, karupuak. Ko tampek karupuaknyo sanak. Ko makan gulek, Pasa Korong. Ko ado bawang. Terus, terus. Ko lah macet, bisa tolong bantu masyarakat channel YouTube Abang Jodi. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pasa Korong. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.